Cä yɛ ner yɛn ɛ ri naath gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Ɛ ɣän min go̱o̱rä bä la̱r yɛ min nan in ci tuɔɔk kä yio̱o̱t. Ɛn ɣöö dhɔr in la cal ɛ yio̱o̱t. Ci manädhämɛ min cal ɛ CMD. Manädhämɛ min cal ɛ CMD ci kuäärɛ cɛ ben kä yio̱o̱t. Ɛ la Tun Ga̱ny. Cɛ yio̱w cɛ kɛ nööŋ kä North Ayod. Ɛ la yio̱w tin kɔn in ca ka̱m jɛ kumɛ ɛn ɣöö ladhim cäŋ ca dɔŋ kɛnɛ män cäŋ ca kɛ nääk wi̱i̱ gaan wäär. Ladhim bi nɛy diaal tin kɔn in tɔ dhubat bi kɛ wä kɔ. Bi nɛy diaal in tɔ dhubat tin pi̱thiɛ tin tɔ nyin IO bi kɛ wä kɔ. Kɛ ɣöö täämɛ cɛ jɔɔy ɛn ɣöö North Ayod min ci Riɛk Ga̱a̱c cɛ bëë thi̱n tin kua la̱rä kɛn. Ladhim tëë kumɛ min te kä Jubɛ tɛɛkɛ yat thi̱n. Ɛ ɣän nɛy ri naath bä yɛ la̱r min ci tuɔɔk. Ɛ ɣöö ladhim min ci tuɔɔk kä North Ayod kɛ yio̱w tëë kɔn tëë nööŋkɛ ɛ Tun Ga̱ny. Min mɔ kuäär bita CMD. CMD ɛ manädhämɛ bita Episcopal. Min mɔ kanithɛ ja̱a̱ni. Min cɛ la̱r kä North Ayod kä Pangak kä yio̱o̱t. Ɛ ɣöö cɛ kanithɛ nuɔɔrä min ca lä Protestant. Cɛ duel kuthni kä diaal cɛ kɛ ga̱. Kɛ ɣöö Taban tɛɛkɛ yio̱w kä tɛɛkɛ mi̱thiŋni ti dua̱ckɛ duel Kuɔth kä puɔ̱rɛ kɛ dhi̱ŋkini kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ yio̱w. Ɛn Kuoth tha̱a̱ŋ in lɛr kɛ CMD. Näpthä ɛn jɛn in näk thok duëël nuɔɔrä. Kɛ ɣöö Episcopal mä wɛɛkɛ nɛɛth wɛɛkɛ wä käp rööl nuɔɔrä. Wɛɛkɛ nɛɛth wɛɛkɛ wä mobilize. Kɛ ɣöö ram mi nan min moc min la calä Peace Mission kɛ yio̱w ɛ CMD. Ɛ ɣän ɛ bia ŋa̱c min ci tuɔɔk kä North Ayod. Ci dhubat ɛ MI tëë la̱rkɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö yio̱w tin kɔn tin ca nööŋ kä Jubɛ. Yio̱w tärɛ nööŋ kɛ kɛ ladhim ba kä jɔl kɛ mä ka̱p kɛ kɛ bi CMD bɛ duɔ̱ɔ̱p inan mi nööŋ kɛ yio̱w. Bɛ gua̱a̱th in nööŋ yio̱w thi̱n kä dowlä min mɔ dowlä Junub Thudan. Wä muɔdhɔpin kɛ diaal wä kɛ kä run da̱ŋ rɛw run da̱ŋ diɔ̱k. Amäni ɛn jiec in bi ca bä nään walɛ wi̱c Junub thilɛ yio̱w. Ni ɛn jiec ëë naŋ kɛ Nathɛr kɛ sɛn ɛl pa̱a̱t mäni ɛn walɛ thilɛ yio̱w ti te thi̱n. Lakin ci dhubat tin pi̱thiɛ tin kɔn tin tɔ ji̱ IO business in la la̱rä yɛ. Kɛ ɣöö cä yɛ jiö IO business in tëë Gat Macar. Ɛn in ci ko̱r dääk kä piny thok duëël nuɔɔrä ɛ jɛn kɛ ɣöö kɛn diaal la̱rkɛ na mathala nikiɛn. Ɛn walɛ ca dhubat da̱ŋ bäkɛl kä MI ca kɛ yan kä Pagil ca kɛ yan kä Mogo. Ɛ kuäär ëëdan ëë kuanykɛ ɛ Riɛk Ga̱a̱y. Kɛ ɣöö ci ji̱ MI ca lar ɛ kɛn ɛn ɣöö yio̱w tin kɔn in ca nööŋ ɛ CMD ba bä kɔk näkɛ kɛ naath. Ɛ yɛ kualɛ jiö thok duëël nuɔɔrä. Kɛ ɣöö cä yɛ jiö gua̱thni diaal ɛn ɣöö mi la da̱kɛ ko̱r ɛ Gat Macar. Dhubat tin pi̱thiɛ tin te kä idarat kä wa dhubat MI tin te kä operation wa kä yan ni kɛn. Kɛ ɣöö yiëë kɔmandɔr mi te kä payam ladhim thulthatkɛ köpkɛ ram inan mi mɔ raan civil service. Kɛ ɣöö ndiec kɛ Kiir kɛnɛ Gat Macar ka da̱a̱k ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ndiec in te kä Junub ɛ SPLM mi däänä rɔ kä gua̱thni. Ɛn puculiɛ min ca la̱t ɛ kɛn diaal. Ɛ can kädä dhabit in ca gɛ̈r payam. Kɛ ɣöö tin camkɛ tekɛ tetdä dhabit in mɔ raan civil service. Ɛn jɛn thabab inan min yɛn dhubat istakbarat kä payamni bita North Ayod. Ɛ ɣän ɛ bia ŋa̱c bä mäni ɛn ko̱r inan in ca moc talimat ɛ wali bita Ali Nil dhɔr in la cɔl ɛ Wulaŋ. Ɛ ɣöö jiökɛ jɛ ɛn ɣöö Wulaŋ nyuur riath nhiali ti cɔw ɛ bäkɛl bärɔw kɛ ithbuɔɔk kä rieth nhial kɛl nyuurɛ kɛ 1000 dolar. Ɛ ɣän ɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö IO Gat Macar min lɛ nä ti jiaar i̱ mëë ci dee ba̱ny dɔɔr ci nɛy rɛɛ thol kɛ rɔɔdiɛn yio̱w cɛ kɛ ba̱ny dɔɔr. Jɛ min ca wä yieen kä Jubɛ. Guäth yio̱o̱nikiɛn kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p lam. Ɛŋɛn thok duëël mi cɔal i̱ Nuäär. Mi ŋot a i̱ ɣöö ti jiaariɛ ɛn ɣöö kuëë operation kuëë yɛ la̱t däk ɛ ko̱r. Kuanyɛ muapäthin ɛn täämɛ muapäth bi ta̱a̱ pa̱a̱n jak ɛn in te ruac thokdanɛ. Lät ɛn ɛ ti jiaariɛ ria̱a̱n nhiali diaal tin kɔn in nyuur gua̱thni tin te yio̱w ɛn thi̱n. Mi ker yɛ nhial kärɛ yio̱w tin te yio̱w nyuurädɛ mi kärɛ kɛ yɔr piny cɛ dee jiɛɛn. Ɛn kuäär ɛmɔ ɛn jɛn kuäär in go̱o̱rkɛ ɛ IO Gat Macar. Riɛk ɛmɛ mi näk gaat näk dɔŋ. Cuɛ dhɔr ci gaat juɔc dɔɔr ciɛ la̱tdiɛn. Ɛn nɛy ri naath carɛ gɔaa kɛ ɣöö bia ŋa̱c mi la calɛ IO business min tekɛ Gat Macar. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ mɛ bɛ la̱t thok duëël Nuäärä. Kɛ ɣöö cäŋ ëëdan mëë cɛ wala ti 21 mëë cɛ kä Kalago. Cuɛ dhubat ti kuɔ̱r wi̱i̱ 300 cuɛ kɛ naŋ kä civil service. Cu ko̱r cuɛ cu däk piny ɛn wälɛ cɛ nyɔ kɛ mi lät jɛ. Kɛn dhubat diaal tin kɔn tin kua dhubat ɛm ɣaay lɛ yɛn ɛ kɛn. Ɛ ɣöö ŋa̱ckɛ rɔɔdiɛn ɛn ɣöö kɛn kɛ dhubat kä IO. Meanwhile cakɛ bi wä jiöö ɛ dhubat tin ci ŋot läätdä kä ɛm ɣaay ɛn ɣöö nɛnɛ la̱tdɛ kɛ kumɛ Jubɛ ɛ duer. Kɛ ɣöö kɛn kɛ dhubat bä kä IO. Ɛ ɣän ɛ yɛn carɛ kɛ car mä gɔaa. Ɛn ɣöö IO business ladhim bɛ kɔn diaal nä. Kɛ ɣöö kɛn diaal lärkɛ nä ti jaariya. Ɛn ɛ ca kɔn naŋ kä run da̱ŋ 40 ɛ kɛn ɛ mäth la̱tdiɛn. Yio̱w tëë diaal tëë duɔlkɛ kä Tunyja kä Jalapni tëë dee köön ɣän deecni ka̱kɛ ni. Kui̱n kɛn kɛ kɛ ca la̱t inan in den ɛ lät kɛ riɛkdan ɛ la thok duëël Nuäärä cikɛ cär. Ɛ yiɛɛr ɛmɛ a moc kɛ deployment. Carɛ ni ɣöö bɛ rɔ kɛ ɣɔk bɛ kuɛɛn kɛ mändan dhieec. Ɛn jɛn nidhamdiɛn kɛn diaal bɛ gaat kɛ naŋ Nairobi. Ɛ ɣän ɛ yɛn ruac in ca la̱t ɛ panandan ni Majök. Ɛn ɣöö mi ci luny jɔw duel gɔ̱rä kä yi̱ rɔ bɛ thil ɛmɔ kä IO business. Ca ji̱ jakä muapäth la bä bɛ kuɛɛn ɛ ji̱n. Ci kɔ thiec kɔn nɛy rɛɛ kɔn tëë gaŋ kɔ wei. Ɛŋä ni bia wur mi yal ɛ tuun gany bia ŋa̱c ɛn ɣöö kinithɛɛdɛ. Min ca lä Episcopal Church min näk Nuääri kä Jɔŋley, min näk Nuääri kä Nathɛr. Min ladhim ca kinithɛ min te kä Jubɛ ca tɛthɛ Salva Kiir kɛ yio̱w ti 2 million dollar. Kä bia wee yɛn thok duëël Nuäärä ɛ kɛ nɛɛth kakä kɔ ɛ Salva. Ɣil thok duëël mi ca lä Nuäär. Canɛ riɛkdɛ bi luäŋ kɛ ɣöö ji̱ kɛ diaal tin ka̱p wee muathasat ca kä kɔ gua̱thnikiɛn diaal. Ɛ ɣän ni Nuäär bia ŋäth ɛn ɣöö nɛy diaal in kɔn in kɔakɛ kɛ jiaar kɛ ca biɛ. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛn ɣöö muathasat diaal wi̱c kɛ nyin SPLM. Ti kä kinithɛ ɛ ji̱n wä dhuɔɔk kä SPLM. Lakin ruun mi wä gat Junub mi wä gɔaa mi wä ben mi wä cɛ kɛ kuäär Rwanda. Mëë cuk kɛ nɛɛth ti kuɔr wi̱i̱ 60 cuɛ kɛ gä. Cuɛ pastori ti 34 cuɔ kɛ kum. Cuɔ nɛy ti 70 rɛydiɛn cuɔ kɛ kum kɛ idam. Kɛ ɣöö kɛn ca jɛrɛɛm ca kɛ la̱t ɛ kɛn cäŋ ëë la̱t kɛ genocide. Ɛ ruun bä kɛn nɛy diaal ni ri na̱k kɛ gaat Junub ɛ kɛn ca rɔ̱diɛn moc kɛ muathasat ti gööl. Tekɛ kɛ dɔ̱ɔ̱kni Jesus kä kɛn kɛ dhubat istakhbarat kä Salva Kiir. Ɛn ni ba bä lɛ rɛ kɛn ɛ mi nöö caap tin mathakin. Ɛn CMD in mɔ Christian Mission Development. Ɣil kinithɛ kɛl min jiökɛ kɛ yio̱w ti la dhim bɛ lɛr kɛ kɛ nɛɛth. Ɛ ɣän ɛ bia ŋa̱c ɛn ruac in la̱r kɛ bɛ rööpdan kä Kenya. Ɛn ɣöö kɔn Afrikin mi canɛ bi ca̱r agɔaa. Ɛn ɣöö mɛ näthä mɛ Jesus mɛmɛ lät ɛn ɣä tijariya. Cɛ system ɛ mɔ culture ran cɛ bath. Ɛ ɣän ɛ yɛn ca̱r nɛ gɔaa. Ɛn ɣöö lia̱a̱ nööŋ kɛ jɛ thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä kɛ dup ti ŋuan. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath. Bia ŋäth ɛn ɣöö kɔn mi canɛ garaar ɛ bi ka̱n kɛ tëkdan kɛ gɔɔydan. Ɛn ɣöö yiëë mi näthä mɛ mi tekɛ alakɛ kɛ Jubɛ. Ɣän wut ɛmɛ ruac kɛ yɛmɛ. Mëë ɣän kuäärɛ ɛmɔ ay kä yio̱o̱t. Mi näthä mat nɛy tëë la bi.